ជំងឺសាស្បែកវាជាជំងឺមួយដែលស្មុគស្មាញដែរបាទហើយស្មុគស្មាញដែរហើយជំងឺដែលបង្កឡើងដោយកាមរោគក៏យើងចាត់ទុកក្នុងជំងឺសាស្បែកដែរបាទហើយបាទហើយគឺថាស្មុគស្មាញដោយសារវាមានមេរោគច្រើនប្រភេទបាទដោយសារវាមានមេរោគច្រើនប្រភេទហើយយើងបាក់ធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យបាទ បាទអ្នកតាពីស្តៀងស្តៀងគ្នាអញ្ចឹងណាថាលោកនេះស្បែកជាងយើងហៅទៅអត់អញ្ចឹងដូចយើងមើលផែនភាកខាងក្រៅយើងឃើញស្តៀងស្តៀងគ្នាគឺមានស្បែកខោមអញ្ចឹងមកវាខោមមានពងខ្ទប់អញ្ចឹងទៅមានពងទឹកអញ្ចឹងទៅឬក៏បែកសិកាអីអញ្ចឹងទៅជួនកាលមានដុំដុំគិសនៅលើស្បែកអញ្ចឹងទៅហើយជួនកាលមានដំបៅស៊ីខោ បើស៊ីខោក្នុងស្បែកជើងទៅហើយជួនកាលវារលាបជាទឹកកាឬជាអាឡែកហ្ស៊ីជាវិទ្យាតាអញ្ចឹងលោកគ្រូពេទ្យពេលមកដល់ខ្ញុំជួនកាលគាត់ពិបាកធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យបាទបង្ហាថាតើជំងឺរលាកស្បែកនឹងវាបង្កឡើងដោយវីរុសដោយបាក់តេរីដោយពុកផ្សិតដោយប៉ារ៉ាស៊ីតដោយពួកកាមរោគឬក៏ដោយការប៉ះទង្គិច ការលាកសម្ងមកតោការអាឡែកហ្ស៊ីជាមួយនឹងផលិតផលអីគឺគាត់ត្រូវការសួរនាំយើងបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវតែមកពិគ្រោះជាមួយនឹងលោកប៉ែតកាលណាយើងទៅទិញថ្នាំឬក៏ប្រើប្រាស់អសុបឬក៏គ្រឿងសម្អាងគ្រឿងថែរក្សាស្បែកផ្សេងៗដែលមិនបានពិគ្រោះក្នុងលោកប៉ែតយើងអាចមានបញ្ហាអញ្ចឹងណា ការពិនិត្យស្បែកពិនិត្យស្បែកការធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យជួនកាលលោកគ្រូគាត់អាចសុំការធ្វើអមគ្លីនិកឬយើងហៅថាការពិនិត្យឈាមឬក៏ការធ្វើតេស្តស្អីមួយទៀតគឺថាទៅលោកគ្រូគាត់អាចចង់ថាជំងឺហ្នឹងវាបង្កដោយសារមេរោគអ្វីបាទមេរោគអ្វីអាចស្មានអត់អញ្ចឹងក្នុងកាលៈទេសៈណាក៏ដោយលោកគ្រូគាត់ព្យាបាលតែ อะไรเนี่ยปัญหาได้ยืนการล้างการเจ็บบาดซันที่เอาทางยืนเรียกก็เอาอังตีอังกลัมมาตัวซันยืนหมดก็เอายืนบาดหมอซันคนตายวิปานตายมาสระสระก็ตลอดมาเวนอันนั้นจีปัญหาระบบเนี่ยจึงมือสายสบายสเตอร์กรุ๊ปเนี่ยทางช่วงยืนมนุษย์ยืนซันยืนปัญหาเป็นช่วงจีบเซ็ตก็มาหน้าบ้างให้จึงมือได้ កើតមានញឹកញាប់ជាងគេណាជំងឺដែលកើតមានញឹកញាប់ជាងគេគឺទីមួយគឺយើងហៅជំងឺស្បែកពងខ្ទប់ស្បែកពងខ្ទប់គឺថាយើងឃើញអូនកើតនៅលើជួនកាលនៅលើមុខនៅលើមុខអូនអញ្ចឹងបាទនៅលើមុខអញ្ចឹងក៏មានដែរណាមុខបាទជួនកាលនៅលើអវយវៈអញ្ចឹងនៅលើអវយវៈនៅលើដៃលើជើងអូនអញ្ចឹងហើយសារយើងឃើញស្នាមអេះ បាទគឺស្នាមអេះស្នាមមកទួលឬក៏ស្រែងឬក៏អីយើងអាចពិបាកអាចមើលឃើញណាស់ណាបងប្អូនដែរក៏អាចមើលឃើញដែរបាទជំងឺស្បែកពងខ្ទប់ហ្នឹងគឺជាជំងឺស្បែកបង្កឡើងដោយមេរោគបាក់តេរីពីរដែលគេឃើញញឹកញាប់គឺស្តាហ្វីឡូកូកឬក៏ស្ត្រេបតូកូកបាទជំងឺនេះកើតឡើងនៅលើកុមារដែលខ្វះអនាម័យដោយសារទីមួយយើងឪពុកម្តាយយើងធ្លាប់នៅ ក្នុងការងារយើងរវល់អីចឹងទៅយើងអត់បានខែតួនកូនដល់ទេបាទជួនកាលឥឡូវហ្នឹងយើងចំណាក់ស្រុកបាទយើងចំណាក់ស្រុកយើងតកូនតកអូនតកអីឲ្យនៅជាមួយនឹងដូនជីតាអីក៏អត់មានកម្លាំងកំហែងគ្រប់គ្រាន់នឹងមើលក្មេងទេអញ្ចឹងបានកុមារច្រើនម្ដាយនៅឆ្ងាយឃើញថាគាត់មានជំងឺ ជំងឺពងខ្ទប់ហ្នឹងបាទជំងឺពងខ្ទប់ហ្នឹងជំងឺហ្នឹងគឺឃើញអូនកើតច្រើនជុំវិញមាត់បាទបាទពងខ្ទប់ជុំវិញមាត់ហ្នឹងបាទពងខ្ទប់ជុំវិញមាត់នៅបើអូនតូចតូចច្រើននៅលើកប៉ាស់ខ្លួនអូនបាទនៅលើកប៉ាស់ខ្លួនអូនដោយសារណែអាឡៃអូនប្រកបតបតបដែលវាមិនមានគុណភាពខោទឹកនោះណាយើងហៅថាទឹកនោះណាមិនមានគុណភាពបាទឬក៏អាឡៃអូន អង្គុយនឹងដៃដែលសើមអីអង្គើគូផ្សេងចឹងទៅហើយគេច្រើនឃើញនៅលើអាកន្លែងដៃនេះអាបាត់ដៃនេះ
Bà lẽ này mai hai cái lẹt đai chẳng hết bà mai hai cái lẹt đai nhá nên là cái lẹt đai nó cứ chưa mà xa khơi thôi còn bài để được nhưng mà hai nhá nè bà mình chẳng thấy ôn cao nó lơ lại nhận tù ôn nó có cao nhật nhọt lại bà nhật nhọt lại bà mình chẳng mùa hai biết được được thu hẹp ra là đã chân ngữ còn bài tay tay miên tốt cứ cái hai thai ăn phải sống bắt để dân cá bông cò rốt đói bắt để rí tay miên mút thả staphylococ rứ có sọc tàu cầu mà nóng còn bài miên tú nè mình chân rốt xa nhà dạng mày rốt rồi nhá dương đần chân ai mơ đấm mà rồi mốt chân ai à, bà tùm bố nơi lưu mục rư cả loại na đà vì lọt nóng cứ tha ôn ai ha ôn cho tao ai tớ biết đặt đặt cái hai thai rồi bán ca phía bài và đặt được bán ca phía bài chân tới cục bạc tử nó bị trồ máu bà bị trồ máu thứ ai ôn miên bom tắc kê thật bốn mà bà thật bốn ở tâm tôi phải bom tắc chân tới thật toàn máu có bom tốt hói đồng báo ai tới cầm mỏ hình sự là hình sự chẳng ca chị ba bỏ ôn nhằm mất ca chị ba bỏ ôn thì tha bởi dương nơi cho nó bót dương ẩm nhìn sự vụ tới dương thời liên ôn cho ngôi tật sàng tật đảo nè bà tật đảo rồi dương ai đậm bỏ lại dân tới nhưng liên ôn này xa cả lại này ôn cả dân tới háo dương bà ôn rồi liệt kháng dương từ tên trám và tráng nên ca liệt bà dương đi cũng ai ôn là mọt bà ôn là mọt háo dương mình lấy liệt kháng ra miên chiếc tóc ông tin chủ tịch đôi chìa bộ bộ phôi xịt dịch kềm này nó cứ thở là bạc của cụt của sao bị lột cột nó cứ thở nó cụt nấn rứa có ai ai ốm nhăn ăn thì tết tới tám rồi cụt bẹt bà đấy bị chấn chương mình bạn nhăn có chia đài nhớ nè có chia đài chấn ở ôn thương mấy ôn thở cà phê cũng oi miền nà chung ngữ nấn thở cà phê chọt bà đặt khát một bà đặt khát thở cà phê chọt ở ôn bà cặp ở lấy lấy bấy cũng ai ôn cả bà cũng ai ôn cả nhớ nè ai ôn cả chẳng chung ngư nắng vì vì cả nhà dương mình ban chị bà ở trầm trơ đòi phục vụ đôi lúc không phải mình chẳng cài em phục vụ cài em phun xịt đi chẳng đại minh sẽ bầu lúa tại hiện tại tết này tì xa nhớ nè là ngày này tì xa nhớ tớ rồi coi dương ra lại nhờ ở nhằm ở nam sạc là bà nam sạc tham gia các cọp hoạt ôn tập chi đại bà đôi chỉ phục vụ tây nghệ sĩ nên có hoạt ôn tập chi đại bà persona bao ca rồi liệt spy persona bao rồi liệt spy rồi có spy phong tục nông việc làm các nơi việc làm được ta có hôm là nghe bình ôn bình bình thùng ôn rồi bình gặp bác cô bình ấy lắm ta tới tại miền tây tổ ca chi ba tỷ vị trần đất sát bài bà và đồng thời trở về dạng mạch và trở về dạng mạch đừng bấy sự cổ ôn ở lươn cũng ai ôn ở miền Nam từ thổng từ những miền Nam chẳng sở rốc mà vĩnh chung ngư bọn tổ nắng cứ chung ngư rồi liệt spike rồi có spike bọn tổ nắng cứ bọn cò lá đói bạc tử lý đời xá ôn ở miền ăn nằm mày chăm thật chăm thật bàn chẳng đồng bấy ở ôn miền ăn nằm mày nhưng thở tại một tập đó sẽ bố vệ ôn ở bàn nhập nhuốc hai cặp cái chọc và cặp cái chọc bình thuốc chung ngữ nó bị chọn bắt cao đời giá cả ấy tự tự ấy đặt ở luật bài của ma được coi dương chung ca dương thống có miền này bà dương ngữ thống có miền này bà có ai miền này vần này thì rồi bị tách chắc nè thì rồi bị tách chẳng ôn tôi miền trà ơn bà hóa cả na dương thu hẹp bài nhà mùa tiết này bọn tục nó dương mơ ạc chì miến cặp này là mơ ạc chì tuy mùi cứ dương tự tình nam tự sầm nam tam tài chặt dưỡng được hà tam là càng chị ba lại làm mặc on phơ áo mê rộ nóng về rê xì stong chì mùi tên xì nè bà chẳng ôn tư chì tập bảo ràm rãi cả nà ôn tập bảo ràm rãi vì vọt vì vì lại nhờ spike bom tụ nó tới tọt chẳng tới đập về tới tọt chẳng tới spike ôn cứ mọt là hột chẳng tới cream là hột bom bại là hột chẳng tụ là hột chẳng tới vitamin mineral muối tiết đại chi parasit viêm mao xí a cơ mỏ spike bà ôn năng nhiệt phục mineral năng ạ
bụng mê lộ đặt mà nhắm bà vì mà xin dạ có mò ôn nè vì mà xin chẳng tức vì bà chánh á tật mọt nè drop hình bà drop hình tật mọt vì chẳng tức vừa áo dạ tật mọt nóng nè chiếc chô tật khăn ông là lại nhà spike ôn đài à loạt đài à lùi nhưng tất cứ ôn ấy lăng à bà ấy lăng à chúng ta vì mọc này nhưng việc tham này nâng tìm chẳng dương đài sẽ lãnh bọt chúng ta dương còn là cổ bà còn để ở lụa một chút cho con để ở lụa thế bà tập một chương là hốt chương cá bực cá cá nơi lừa lạc non chương ổn còn ai đặt ở ảnh lộ ảnh lộ quăng mình tên nhân tớ đặt nhà bài cho vì tớ chỉ tập bọ tớ chỉ khoai nên tớ chương ổn những cái thế những thương thua xa là thu thế có con tớ cho nó bánh hà nâng đài bà bánh hà nâng đài chẳng đặt máy nâng chương ở mặt chương bạn được cả dương nên là lại nhờ tập cầu chma nè tập cầu chma tập là chu chu được có tập sập bờ dương tam nắng dương chu còn anh nắng chia bà bên dương chu cơ được cả lip lip bê tạ đinh được cả ông ti sập thịt xem xem anh mê đồ nắng với ớt ngò về bà anh mê đồ đại lục cũ bằng hàng nhiều nắng á bằng hàng đà bằng hàng đà ở cái xuống cái bọ tha vì tập ớt đá nơi lưỡi cầm đá tu bàn ớt thôi vì phù mê rộng lắm vì xì cái ai bảo dương chìa ha vì bài bảo dương là bài ngọt ngọt như là cái ăn chìa ha thôi anh chứ bài dương nó bị sợ nơi lưỡi cầm đá tu đúng ớt khóc lại bà ớt khóc lại thì thả trở tới 8 chừng ao thì thả ao definition ao chmô biết tới 8 sự tiếp chạy tái nhân tì tăng bảo dương rộng nơi nhé tái vì mình chmô thả Dermatopharoid mà cái gì hay là plasma những loại và plasma những cái ta vừa ở dưới lủng mạc nông ca trị bào nặng và lủng mạc nát xong bay lủng bê ta bay quát vào lủng mạc nâng plasma những loại mà plasma những loại và hỏi tôi bốn vì nơi lơ spike bỏ dưới này plasma những loại vì nơi lơ spike bỏ dưới này tập bê cana na dương mình ban cầm chặt cầm chai bỏ vì ở bàn trầm trớ vì châu được nông chủ mỏ châu được nông thời thường hà bỏ dưỡng đã với áo ấy lại nhờ dương miên chủ ngữ phải làm gì chủ mỏ thứ chủ ngữ rồi liệt cho ông chủ mỏ thứ có chủ ngữ có rồi liệt cho ông tỏ chủ mỏ và đại sát đã xảy ra hỏi ôn vị vọt đây rồi liệt suốt hỏi ca chị bà ở trầm trớ vị áo thật đang có đau giá tí xa xa xoay nâng lại bà nhân dân to tư chủ ngữ mùi tiết cư chủ ngữ dân hai rồi mọt lòng bà tại phía xa dương đàn này dây tràn này dây cứ áp chủ ngữ áp nữa nè bà dân hai xa bì nhân tử chủ ngữ áp lòng khăn nè bì bố viết bà đá mọc bì bà rà dịp bộ áp nâng chân bán bị đám kích chú bà cái chu hơi kia chụp bạch như vậy nè kia chụp bạch như vậy tới cái khứ nhà mê vì nó như hai cái app cái có parasite scar bì nè cái trang khứ không có mà tôi đã bà tôi chẳng bà đòi xa cầm qua anh em ai cần lại luôn nơi chung khi rồi còn nơi tìm bọn làm bà xong ấy lúc nhìn phải nhà ạp nên trả ơn bà rồi còn nơi lại nhà mình đôi cài trải bà đôi chị bọn ôn nơi ở chỗ nên đôi cài phải phải sâu ấy nó cứ miễn phải nhá ăn nhá ta bị nó ngồi bà rô xa nhà bà viết cứ rùm mùa đốt à chừng ngư con bài tục nâng đá đôi chừng ngư tục nâng đá cứ tha vì rùm mùa bắn tác ác vì rùm mùa nâng bì dụng chỉ bà xa nâng đạp bình tỏ bù dưới bà rùi con nâng là chờ lọ nè chờ lọ mà riềm đại nó đang cái hàng giống á hay chờ lọ mà riềm đại nó bà nơi kia bà kia cua rừng lợn bà ác cao nơi ta và màn trở lại nâng người bà hàng đó bà ở dưỡng thương nhiên nam ấy được cái này bà phụ group chung ngư ta spy cứ tha dương tha trom nực ấy bà bà này chẳng bạn cùng má dương thời tất cả cái chọi ôn đặt khác bà thời là xa chạy mưa cái chọi ôn cắt chẳng nữa nè cắt cái xa chẳng tới của kỳ tha kỳ sạch rãn kỳ tha này hà muối con là một muối kỳ lạc bà này bà này thay là một cái thời tập ấy hả nhớ nè chẳng bạn dương miền xa này cái lãi này miền xa bị nâng nâng ạc nâng bà chẳng ca chị bà cứ thay dương đọc sử vụ để miền chiếc con thua
đặt khăn che cùng mọi cơ mà bậc tiền như thế là sự vụ đại miền chiết sôi phía sự vụ đại miền chiết sôi thọ nó cứ hai dương thở độc độc nơi cái lại đại miền ác nằng độc ngay khi bệnh đòn từ đi gặp bệnh bị đòn cái dương từ miền bê thái toàn cứu nè dương bị đòn cái dương từ thấy dương lão vô lão cứ hai vô tất đau ôn ôn mà tiệt bà các đau ôn ôn chẳng đầm bay ở giờ nên sẽ tập hiệp phục sôi phía phục sôi thôi nắng nè và hái dương thời cắt cái cho ôn từ tái đôi trăm môn chẳng bà cắt cái cho ôn này thôi chẳng tới bà hai môn năng chịu ba dương thời sao khắc ao ôn khắc ao bà được khắc ao không có đói đẹp còn được có bon luôn và đấy cái đó dương thời sao ấy úp bà dương thời sao ấy úp sầm liệt bằng vẹt nâng cứ thay hà là smooth mở bài smooth nước nóng còn rô xa tập học bàn và chẳng ạc nâng cứ thay dương thử sầm hạt nước nóng còn rô xa sạc công tì ràm rư co nơi mình đồ cài bài nâng cực kìa mình đồ nâng thử đồng tham mì nâng ná cậu lâm mốt vô thoa mặt đá nẹ tố phê màu chua bong ôn tu sập tốc dương khuyên còn ai hay mà còn ai bài còn chẳng hạn nè còn mình ai trò mới chẳng mình trai nơi cái lại ở trong cái bài đang thở sống mau và xuống sập tha bị bắn áo do vũ tự đọc bà tự đọc ở dương áo do khăn áo nè tự tốc rùm nóng do mà sao bà phần ta lục vết thang thang mình đôi cái bài lục đằng ấy thì nhầm mặt bạc vậy vậy thế còn áo vậy về bên trái còn ai khác về chẳng bà hỏi cái miền nọ mà nó không cái miền nọ tập nam bọc kê đôi chị bộ phụ bong gì bong dục áp mà phải bàn thì rồi nó cho mà đi bà cho mà đi bánh luôn cho người tặng thì trong có cho tất cả mà phải bốn máu đi phải bốn máu mà ăn đang bị ngọt bà hỏi vừa đôi kia ta đã bay thay con tay của má dương anh liệp a sôi xong nâng tế của mà tôi kia miên đặt lòng trên crim phạm thịa rồi những cái liệp phải ôn của phải ôn style nhé nha bà những dương thờ thật là chuông thủ bàn mỏng bà chừng nữ nâng bị ọt miên tụ bạc chỉ bà thế bà ọt miên tụ bạc chỉ bà thế còn là thá dương thờ cá bị cụ chung mùi bị chân đẹp bà các quạt tranh ọc đồ nông ấy dây ta bị bây tật tọt trong năm tập tí mốc nhân tật tên chìa bà chìa ai bây giờ cũng ban chia ba nhẹ đại niên ba nhà hà ở nông thế trong ruộng xa dương sạc công dương tia ram dương rồi còn đôi cái prai rồi có cái vị hiền rồi sa snack đây bà cái lại nhờ islam đây cứ dương thờ cha thờ rồng và thịt búa đôi lục hồn giờ anh chắc chừng ngư sa bái dương mơ tới tha chi chừng ngư sa mặt nhỉ bà dương mơ tới tham vì mình bóng co ruột nạ ប្រើពាក្យគ្រូណាក់អញ្ចឹងណាខ្ញុំប្រើពាក្យហានិភ័យគ្រូណាក់រីស្គេពីប្រានរីស្គេអីដូចជំងឺបែបដូងជំងឺមហារីកជំងឺគ្រុនឈាមអីបាទយើងមើលទៅវាធម្មតាព្រោះវារ៉ាំរ៉ៃវាមិនងាយទេប៉ុន្តែជំងឺសាស្បែកក៏បង្កឲ្យមានជំងឺគ្រុនងាប់ច្រើនបាទជំងឺច្រើនទៀតដូចជាជំងឺផ្លូវដង្ហើមជំងឺរលាកសួតជំងឺអាឡែរជីចំមុះជំងឺ រលាកឆ្អឹងប្រអប់ច្រមុះហើយភាគច្រើនគឺបង្កឡើងដោយជំងឺសាស្ត្របាទជំងឺសាស្ត្របាទដោយសារយើងខ្វះអនាម័យនាំឲ្យស្បែកជើងដាច់រលាត់វាជាផ្លូវចូលរបស់មីក្រូផ្សេងទៀតបាទអាចតបដល់តែមីក្រូហ្នឹងតែណាយើងដាច់យើងអត់ដាច់ចូលអញ្ចឹងការថែអនាម័យដំបូងរបស់មនុស្សយើងគឺស្បែកហ្នឹងណាបាទកាលណាស្បែកយើងស្អាតសុខភាពយើងល្អបាទកាលណាស្បែកយើង มันมีอนามัยละอรวมมีจุงรามไรโดยที่อวัยวะខ្ញុំនិយាយនឹងជាពិសេសអូនអូនរៀនអត់ប្រកែបាទអូនកាចអូននញ៉ាំមញើអីចឹងក៏ដោយសារកន្លែងបញ្ហាជំងឺសាស្ត្រស្បែកនឹងដែរបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះលោកគ្រូមានពេលតិចដែរបាទមានពេលតិចដែរអញ្ចឹងលោកគ្រូឡាយប៉ុណ្ណឹងសិនបាទហើយប៉ុណ្ណឹងសិនហើយឯស្អែកមកទៅនេះលោកគ្រូនឹងឡាយប្រធានបន ตอไอ้เสมานั้นนั่งตอลคุณยังใหญ่บ้านฉอน้อยบ้านมีวิโทมนุษย์ให้นั่งจุงมือที่หาทาสักกุ๊บจะลุก
bà chúng nó sẽ cứu chịu được bà và chúng nó cứ cả miền nhập nhỏ đấy bà cả miền nhập nhỏ chỉ biết ra cục mà đài dương sĩ khảo tụi nông khóc rồi cả dương thái toàn cục bàn lỏ bà cứ bật chồm hay kiểm soát ở đâu và xa nông khóng chung được bật thiên là bọt nắng đậm bay cái nhà rầm rồi bầu bông dương và bầu bông chiếc bọt đài nâu sắp xa chung ca bà chỉ bật xa mẹ bà nâu ngay bị côn bà nâu ngay bị côn mà rõ mắt thì phụ anh em ấy ở bàn đất đo nhận mơ thai toàn có ở bàn cặp cái chỗ cặp ấy bà thư tích tuốt dương chỉ ta ở bàn tờ rộng sư và sắc hạ bà phía kiếm dương ở bàn tờ cụ chung mùi mình dưới sắc tiếp rưu có bị chậm đất đến nay chật cũng chẳng chung chung chỉ qua đường miền bà nâng bà sống học con sống chung điểm điểm. Thank you.